Lai buliah ko kawin sapasukuan lai kalau induak balain. Awak Tanjuang di siko ka Taragak kawin ka Tanjuang Payakumbuah, lapia salah ndak bagai dah. Bedo datuak tu. Ha, itu mangkonyo cari indunyo tu. Oh, tapi kalau Datuak Rajo Intan di sikonyo atau Datuak Intan, jan cubo-cubo kawin ka Pitalah, ka kampuang Amak. Asli Datuak Rajo Intan tu, urang baliah galanyo lah itu tu. Tambah jo rajo jo indak sajo, Datuak Intan Rajo Sampono, Datuak Intan Malawani, Datuak Rajo Intan. Atu Tanjuang mah, antah kok indak sampai kamari. Lai sampai kamari. Ha, kan? Indak buliah kawin sampai ka Pitalah, ka Batipuah, ka Pariangan tu doh. Tapi kalau tagak Tanjuang siko kawinnyo, Taragak lo babini Tanjuang, ha, ka Payakumbuah lapia. Babedo datar awak inyo. Jadi, indak lo saluruah wilayah dilarang kawin sasuku ko doh. Lah, lai paham? Indak saluruah wilayah. Tapi, baa manuruik adaik, kawin sapasukuan, sumbang manduduakan urang sumando. Ndak baa gai doh, tapi sumbang manduduak urang sumando. Bini urang sumando, urang Tanjuang, nan jadi urang sumando urang Tanjuang, nan bapitaruah urang Tanjuang maanta sumando, nan manarimo pitaruah urang Tanjuang, nan manatiang urang Tanjuang. Nyo urang sumando urang Tanjuang mah tu hanyo lo manatiang. Ado lo urang Tanjuang nan duduak di pangka. Sumbang manduduakan urang sumando, kutiko baralek urang Tanjuang tadi. Kama urang sumando ka diduduakan? Itu nan manuruik adaik. Lah, puas? Jadi, kalau pai ka Jakarta bisuak, marantau ka 3 taun, basobok pacar, lai sasamo urang Minang. Suku uda-uda. Oh, Kampai. Oh, Kampai, awak adiak, awak Kampai lo. Kampai uda di ma? Ambo Kampai di Salo, di dakek antaro Payakumbuah jo Agam. Ndak baa doh, lapia se lah kalau Kampai kamari. Ndak masalah doh. Jadi, ndak sadonyo wilayah nan ambo tarimo dari Bandaro Kayo, persoalan kawin sasuku itu ado pituah maaturnyo. Jauahnyo cari suku dulu. Basobok awak dah jauah kalua dari nagari, awak kan jauah dari nagari tu. Sukunyo. Sudah tu cari indunyo. Oh, samo suku awak mah, tapi uda dari ma? Ambo dari Limo Kaum, keceknyo. Itu awak dari Solok tu kawin jo tu, yo salah awak dinyo. Nyo samo Datuak Intan baru tu. Alun bisa lai doh kalau tibo di Tanjuang. Itu kiro-kiro. Lah, alah duduak paham tu. Itu tahun 74 di Ampang jo Kuranji. Tanjuang jo Sikumbang, Sikumbang di Ampang, Tanjuang di Kuranji. Lah manampiak mamaknyo, awak samo dari Solok, nak, samo dari Tanah Garam, Yuang. Jan lai. Adek inyo kulik garaman adiaknyo ko jo nan katuju inyo dek gak rancak. Kamek, itu jo nan katuju inyo. Kawin. Andak sampai 6 bulan doh, urang bapakai sarawa inyo, nyo sandang ilia jalan mah. Akan sasek aka kasudahnyo. Jadi, urang nan dalam pasumpahan, kalau kawin sasuku, nan lah basobok, yo mak ko, idiot anaknyo, ko ndak bacakak taruih iduiknyo. Ko ndak gilo kasudahnyo. Tu nan lah basobok. Nah, jadi, kok taragak mambukak ko. Mambukak-bukak sumpah tu, cubo jo lah, ndak yo baa doh. Kalau lai namuah manyandang sarawa, ilia jalan. Lah. Salasai? Pindah ka